Wel, siwr i chi gyd, a chroeso i tynfa Clwb Clonc mis Medi. Mae sbel bach wedi mynd ers i chi weld y dynfa diwetha. Mae tymor yr haf wedi bod a i ni nawr wrthi'n paratoi ar gyfer rhifin mis Medi, papur bro Clonc. A mae'n golygu wrth gwrs bod aelodaeth newydd o Clwb Clonc gyda ni. Bod na 2-3 mis o gyfle wedi bod i bobl i ymuno, ail ymuno. Trefnu archeb banc ac yn y blaen. Ac heddi oedd y diwrnod, mae'n debyg, pan oedd y rhifau yn cael eu cyfri a'i ysgrifennu yn y llyfr. Nawr, chi'n nabod Medi, ysgrifenyddes, Clonc a Nia, ein trysorydd ni. Wel, mae yna wyneb newydd dan ni heno, sef Elliw. A mae Elliw wedi bod yn cynorthwyo gyda Clwb Clonc y prynhawn ma'n barod ar gyfer y dynfa heno. Felly, Elliw, gweithio ni beth wyt ti wedi bod yn neud y prynhawn ma? Fi wedi bod yn cyfri'r rhifau lan o 1 i 534. A wedyn, i gwybod pwy un nhw, ni wedi rhoi y cyfenw, yr enw, ac pentre ar enw'r tŷ. Wrth bob rhif wedyn? Ie. So ti'n gweithio i bod yna 534 aelod i gael lenni? Os. Da iawn, mae hwnna'n fwy nag arfer. Diolch Elliw. Ddown ni'n ôl at y ti yn y man nawr. So, siw mae'r gwerthiant wedi bod, Nia neu Medi, siw mae pethau i gymharu, mae'n anodd, chi ddim wedi gallu mynd o di i di lenni i gasglu arian. Na, mae ymateb y bobl sydd allan ac sy'n prynu clonc wedi bod yn syfrdanol. Gyson ni bron, fi'n credu na 26 archeb banc newydd. A mae hwnna yn ei hunan yn gweud cyfrolau. Diolch i bawb am gefnogi. Mae wedi bod yn bleser derbyn yr achebion banc yn y post. Ni wedi cael rhai hefyd yn talu arian, ond mae'r archeb banc yn meddwl lower llai o waith i ni yn y dyfodol na gobeithio bod nhw'n mynd i gofio hela'r arian yn y post. Mae'r achebion banc yma yn para gobeithio, bydde maen nhw'n iawn am blynyddau, yn dyfe. Ond mae rhai gweud mae'n Clwb Clonc ni mwy achus na mae wedi bod erioed. A mae hynny'n meddwl bod yna arian tu cefn gyda Clonc yn helpu Clonc i'r dyfodol gan bod ni'n dathlu 40 mlynedd yn ystod mis Chwefror 2022 wrth gwrs. A Nia, gethoch chi un siec mawr trwy'r drws gan un teulu arbennig. Beth ddigwyddodd fyny? Do fe, oedd un mygyr y ci eisiau prynu rhif i'r wyron i gyd, a erbyn bod y siec yn cyrraedd ni fan hyn, oedd 6 wyron wedi cael rhif a un mab a'r dy ci ar fi'n gi hefyd, so gyda ni siec i gael wedi cyrraedd o 45 pint. So ni yn diolchgar iawn a os mae rhyw deulu arall eisiau gwneud fel ni, dyma bob croeso i nhw'n gwneud. Ie, wel mae hwnna yn syniad da, yn dywe. 50 yr aelod yw aelodaeth Clwb Clonc. Wrth gwrs, a cael dy ci am yn gi yn prynu aelodaeth Clwb Clonc i bob wyr a wyres, mae'n syniad hollol wych, yn dywe, ac yn chwyddo coffre Clonc hefyd. Wrth gwrs. Arbennig. Gai ategu eich diolch chi i bawb sydd wedi ymaelodi. Mae hwnna'n wych o beth. Ond gyda chynnydd mewn aelodaeth, mae'n golygu cynnydd mewn gwobrau, yn dwi? Ydy, ni wedi meddwl bod ni'n cynnig y lle gwobr o 50 ar y diwedd, cynnyddu'r wobr gyntaf i 30 pint fel y wobr gyntaf. A wedyn dod fel o'n i'n arfer 20, 15, 3 wobr o 10 a 5 pint wedyn i orffen. Yna ni, 7 gwobr a hynny bob mis. Ie, mae hwnna nawr yn 100 pint y mis i eto 95 o'n i yn talu o'r blaen, yn dyfe. Achos gwrs, be fydd na un ychwanegol hefyd yr un mowr yn mis
erbyn y Nadolig ac ar ddiwedd y flwyddyn, pan ddawi'n flwyddyn yn mis Gorffennaf flwyddyn nesaf. Reit, Elliw, fi'n credu o'n i ati i dynnu'r rhifau. Wyt ti'n mynd i gyhoeddi enwau neu ti'n mynd i sgrifennu enwau lawr beth yw'r rôl? Ie, Elliw sydd yn sgwennu nawr fan hyn. Oce, dechreuwn ni de. Y wobr gyntaf o 1020, ydw i'n iawn fyny? Ie. Oce, dyma'r rhif aelodaeth cyntaf. Rhif 59. Elliw, 59. Edrych yn oed i cael 59. Mynd i Glenis Davies o Lan y Byddar. Llongyfarchiadau, Glenis. Ie. Mae'r ail wobr o 20 pint. Ie. Rhif 201. Mynd i Parchedu Carys Hamilton y Ficerdy Cwman. Dyna ni. Carys Hamilton, y Ficerdy Cwman yn cael 20 pint. Llongyfarchiadau. A'r drydedd wobr yn mynd i'r rhif aelodaeth 349. Dyna ni. Cei di coedda di nhw, ti'n ei gwell job na fi, Elliw. David Lewis o Gwman. Dafydd, Lewis. Dafydd. Da iawn. Da iawn. Trenis i ti wedi cael y 1020, ond mae well na cic yn dyn. Reit, coni off de, Elliw. Ti'n barod ar gyfer y rhif. Coedda di'r rhif yn i da, please. 294. Da iawn. Bethan Jones o Gwman. O, mae Cwman yn neud i'n dda yma. O. Cwman yn neud i'n dda yma. Reit, a'r nesaf de, Elliw. 102. 102. Gito Hale Davies o Lambed. Gito. Llongyfarchiadau, Gito. 2 wobr ar ôl, dyma'r 10 ola de. Barod, Elliw. 243. Cywir. William Jenkins o Nebo Ger Aberystwyth. O, da iawn. Llongyfarchiadau. A'r wobr ola o 50 wedyn de. Barod, Elliw. 21. Ardderchog. 21. Mary Davies o Drefach. Pwy yw honno? Wigi. Da iawn. Wel, bydd mae'n gyn gyffo roi arian iddi hunan o'r, so mae'n mynd i weithio hwnna mas. Na siŵr bod ti'n cadw llygad ar yr arian fyna, Elliw, rhaid gofan bod i ddim yn cael digon neu bod i'n cael gormod. Cadw lygad ar. Wel, na ni. A hwnna'n hwylus iawn. Dyna'r gwobre de am y tynfa o'r flwyddyn newydd de o ran Clwb Clonc. Glenis, Carys, Dafydd, Bethan, Gito, Gwilym a Mary, llongyfarchiadau. Da iawn wir. Reit, wel, na ni am fus arall. Chymod, os oes na rhywun wedi meddwl, o'n i wedi meddwl ymuno. O'n i wedi meddwl ymuno Lenny. Chymod, maen nhw wedi colli'r dynfa gyntaf, dyn nhw, ond mae'r gweddill ar ôl. Beth dylen nhw'n neud nawr er mwyn siŵr bod enw nhw mewn yn yr het ar gyfer y tro nesaf? Ie, a mynd nhw i ddyddanfon yr arian lan i ni, bydde fe'n gret. Gwych. Iawn. Oce. Reit, wel, diolch i chi'ch tair am eich gwaith. I Elliw am ysgrifennu'r rhifau o 1 i 534. Pnaw yma, a wneud yn siŵr bod enwau pawb mewn ardderchog. Ac i Mary a Nia hefyd am eich gwaith chi yn paratoi hyn i gyd am y flwyddyn sydd i ddod. Ardderchog. Iawn. Oce de. Iawn. Hwyl. Hwyl. Tara. Ta-ra. Ta-ra. Tara.